Okay, currently I'm dekat hometown, so let's do simple project untuk demonstrate web application and also database. Okay guys, so for this project simple, just take dia hanyalah sebuah web app yang connect to database. So jadi untuk database aku pakai MacBook Apple M1, jadi aku pakai Docker je untuk install dia punya Docker image. Orang just okay, once Docker dah install, aku try connection. So far connected, and kita boleh work on the project. Okay. Okay, masa face database ni, the only thing you need to care is the connection lah. Make sure connected betul. Okay, yang ni pula kita punya bootstrap untuk Java project. So kat sini aku ada letak beberapa dependency yang basic seperti data JPA, MySQL driver dengan DevTool. Okay. So once dah download, kita run. Macam kat sini ada error sebab database tak, dan kat sini pun ada error sebab tak ada endpoint. Tapi jangan risau, kita just buat je satu controller file and the error gone. So kita dah siap. So basically that's it. Kita dah ada running databases dengan kita dah ada running web app. So next kita kena buat beberapa table dan beberapa API, dan kita play around dengan API dia. Lepas tu maybe next kita buat satu front end yang nice pakai web ataupun pakai mobile. Tapi laptop aku ni size dia storage kecil lah, dan aku tak pandai sangat buat app. Jadi kita work with mobile web je lah. Aku tak pandai sangat app. So stay tune. Nanti kita akan start dengan basic database.